Ҫак кунсенче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Арайкассинчи пӗвере 43 ҫулти арҫын путса вилнӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл эрех ӗҫнӗ хыҫҫӑн шыва кӗнӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта тулашри сӑлтавсенчен 741 ҫын вилнӗ. Ӗҫлеме пултаракан халӑх тӑкӑнни республика ертӳлӗхне те пӑшӑрхантарать. Ку ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Тулашри сӑлтавсем тӗрлӗрен. Чи малти вырӑнта тӑтӑшах ӗҫсе шар курнисем. Усал шӗвеке чылай ӑша янипе вӗсем ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Хыҫҫӑн асӑрхамасӑр пӑвӑнса е чыхӑнса вилнисем. Вӗсен шучӗ 67 ҫынпа танлашать. Кайран эрех-сӑра ӗҫсе вилнӗ ҫынсем, вӗсем 47-ӗн. Ҫул ҫинче те сахал мар ҫын тӑкӑнать. Кӑҫалхи ҫур ҫулта инкексенче 45 ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ятарласа пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ 35-ӗн. Асӑннӑ сӑлтавсенчен ытларах Куславкка, Вӑрнар, Элӗк, Тӑвай, Йӗпреҫ, Ҫӗмӗрле, Канаш тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем вилнӗ. Чи сахал кӑтартусем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тата Пӑрачкав муниципаллӑ округӗнче. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫалхи ултӑ уйӑхра иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 2 ҫын нумайтарах вилнӗ. Ҫынсем вилни, паллах, питӗ пӑшӑрхантарать, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Асӑннӑ сӑлтавсемпе пӗрле кӗрешмеллине палӑртрӗ вӑл. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ялсем хушшинче конкурс ирттерме сӗнчӗ. «Урӑ ял» ӑмӑрту шӑпах сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхма пулӑшмалла. Конкурса тӗрлӗ тӗрӗслевпе пуянлатмаллине палӑртрӗҫ ларура. Чи малтанах спорт ӑмӑртӑвӗсемпе. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.